إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Беркат. Беркат иза АллахӀ Дала уггар хьалха шегара схьадолуш ду боху. ТӀаккха кхидӀа ша верриге беркате хила веза боху. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا». «وجعلني مباركا», боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Ша хилийтира шен Дала беркате. «أينما كنت», миччанхьа ша валахь а. Чохь, арахь, маршонехь, лаьцна, шен махкахь, кхечу махкахь, халонехь, аттонехь, муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь, «جعلني مباركا أينما كنت». Беркате хилийтира боху Дала ша. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, цуьнгара масал хьаоьцуш вай, бусалба стаг иза беркате хила везаш ву, массо а хьолехь боккхачу когаца а, кховдочу куьйгаца а, олучу дашца а. Цундела сийлахь волу АллахӀ Дала муха боху ша шеха: «إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش». Баккъалла а шу Дела ву шуна, ша кхоьллинарг стигалш а, латта а ялх дийнахь. Юха шен Ӏарш тӀе дӀанисвелира ша шен луучу кепара. «يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا». Юха буьйсано и де хьулдо чехка. «والقمر والنجوم مسخرات بأمره». Иштта бутт а, седарчий кхоьллина ду ша шен омарца. «ألا له الخلق والأمر». Ткъа шегахь дац и халкъ кхоллар а, иштта омар а. «تبارك الله رب العالمين», боху тӀаккха Дала. И ша долу ша шен кхоллам бийцина ваьлча, беркате ву ша, шегара дуккха а беркат хьадолуш, ша волуш волу Ӏаламан да. Беркате ву ша Ӏаламан да. Цо хӀун гойту аьлча, ша Ӏаламан да хиларх терра, шен лаахь хьаькхна дӀа а дохур дара ша шу. Шуна цхьаллиг цхьа хӀума тӀе ца йолуьйтуш, латта ша саз хуьлуьйтуш, дох ца доуьйтуш, шу мацаллийна, кхидӀа а шуна вон хуьлуьйтур дара ша, боху Дала. ХӀунда аьлча ша Раббул Ӏаламин волу дела, Ӏаламан да волу дела, аьлча шена луъург дан йиш йолуш ву ша. Амма хӀетте а ша табарака ву ша. Амма хӀетте а ша табарака ву аьлча, беркате, беркат хьадолуш ву ша. АллахӀ ву ша беркат хьадолуш шегара. Цундела ша шуна шен даийта дезачу хенахь догӀу доуьйту, рицкъ а, ялта а хьала доалийта. Дала хӀара вайна дуьйцуш ду, цӀа далахь шена баркалла алийта, ша беркате хилар бахьана долуш. ШозлагӀа шу иштта Ӏаламанна а, кхечунна а беркате хила дезаш ду шу боху. Цундела Мусах лаьцна дийцар дуьйцучу хенахь, Ӏалайхиссалам, муха боху: «وأحسن كما أحسن الله إليك», хьо дика хуьлийла АллахӀан Ӏаламанна, адамашна, кхолламна, массо а хӀуманна хьо дика хилийла, «كما أحسن الله إليك», АллахӀ хьуна дика хиларх терра. АллахӀ Дала хьо кхолларх терра кузехь, куьцехь, кепехь, хаза, хьекъал долуш, хӀума къастош, хьуна кхидӀа рицкъ а даларх терра цо, хьо а хуьлийла цунна дика, цуьнан Ӏаламан. Цундела: «إن الله لا يرحم من لا يرحم». АллахӀ Дала къинхетам ца бо къинхетам ца бечух. ХӀунда аьлча АллахӀ Далла ша къинхетам беш хилча, вовшех къинхетаме хила лаьа. Эцу кепара АллахӀ Далла ша беркате ву боху, вовшийн хила беркате. Дала иштта кхечанхьа боху: «ثم خلقنا النطفة علقة، ثم خلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر». Ша хилийтира и тӀадам, юха и тӀадамах дилха, юха дилха даьӀкан гонахьа тасаделла, цуьнах халкъ хилира боху Дала. ТӀаккха боху Дала: «ФатабаракаллахӀу ахьсанул халикъин». Ша ва ма ву АллахӀ беркате, ахьсанул халикъин, гуттар а хаза хӀума кхуллуш. Цо хӀун гойту аьлча, хӀокхахь АллахӀ Дала ша ву беркате, хаза кхуллуш боху. Цо хӀун гойту юха? Шен лиънехьара ша хьо ирча кхуллур вара, хьан дан хӀума хир а дацара. Масала, бӀаьрг кхечанхьа болуш, лег кхечанхьа долуш, мара кхечанхьа болуш, хьан дан хӀума хир дарий? Дера дацара. Амма Дала боху: «ТабаракаллахӀу», ша беркате ву хьуна, «ахьсанул халикъин», хаза кхуллуш волуш хӀума. Бен башхо йоцуш ца кхуллу ша, шена хьо шен халкъ ду, хьо шена дукха а деза, цундела ша хьо хаза кхоьллина. Цундела юха а ша беркате хиларна, цу хӀуманна тидам бе, и тесна ма дита боху Дала. Дала иштта кхечанхьа боху сурат Фуркъан чохь: «Табаракаллази наззалал фуркъана Ӏала Ӏабдихи лиякуна лил Ӏаламина назира». Беркате ву ша. Шегара беркат схьадолуш ву ша дуккха а. ТӀаккха боху Дала, и шен беркаташах цхьа беркат дуьйцуш: «Наззалал фуркъана». Фуркъан иза Къуръанан цӀерашах цхьа цӀе ю. Ша доссийна волу Къуръан, «Ӏала Ӏабдихи», шен лайга, хӀунда, «лиякуна лил Ӏаламина назира». Хилийтархьама кхерам иза Ӏаламан. Аьлчи шу хилалаш беркате, уггар хьалха АллахӀ цхьаъ веш, беркат доцуш долу ширк, керстаналла дӀа а доккхуш, беркат хуьлуш долу ша цхьаъ вар и лела а деш, и дӀа а хӀоттош хилалаш шу. Шу иштта хила аьлла, шу беркате хила бохуш, шуна хьоьхуш диъна ду шуна и Къуръан беркате волчуьнгара, боху Дала. Цу кепара АллахӀ Дала и беркат ша шегара хилар, вайгахь и хила дезаш хилар дуьйцу. Цундела муьлхха къамел Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: хьалхалера дӀабахана болу нах хӀаллакьхилар бахьана къийла къала, кусрату суал ду аьлла. Шина хӀумано хӀаллакбина бу уьш аьлла. Элира бахарий, дукха хеттарш далар вуй. Шена оьшуш доцуш долу хеттарш далар, я кӀорге вийлар, оьшуш долчул совнах, я юха-юха хеттар хӀокхуьнга, оцуьнга, доцуьнга, вукхуьнга, шена луучунна тӀе кхаччалц. Элира бахар бохуш долу къамел дара, эцу шина хӀумано хӀаллакбина шуна хьалха дӀабаханарш боху. ХӀунда беркат доцуш хӀума ду иза. Хаттархьама хӀума хоттуш дац. Хаархьама хоттуш ду хӀума. Эцу кепара элира бахар бохуш долу хӀума цӀеллиг цӀа беркате хуьлуш дац. Даиман зене, зуламе, хьагӀ, цабезам, юха цул тӀаьхьа тешнабехк, тӀом, ша долу хӀума бул, и бахьана долуш беркат дӀадолу. И беркат дӀадалар бахьана долуш, тӀаккха ширкал, керстанал хьадоху, иза чӀогӀа ирча хӀума хуьлу. Цундела АллахӀ Дала и беркат доцуш долу дела и хӀума шен Къуръан чохь хьарам дина ду, эцу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доцца хадийна иза, къийла къала, элира бахар бохуш долу къамело, дукха хеттар дало, беркат дӀадоккху, цо кхидӀа уммат хӀаллакдеш а ду шуна. Амма АллахӀ Дала вайн Къуръан чохь хьоьхуш дерг хӀун ду, вай хила дезаш хилара беркате. Цундела Дала кхечанхьа боху: «Табаракаллази ин шаа жаӀала лака хайран мин залика жаннатин тажри мин тахтихал анхар ва яжӀал лака къусура». Ша беркате ву боху Дала. Шена лиъча, ша кхин алсам хӀуъу лур дара хьуна, яккхий хӀусамаш лур яра хьуна. Шена лиъча кхин дукха лур дара ша шуна. Делахь а Дала дозанал совнах вайна хӀунда ца ло хьуна аьлча, вай я куралла, я Ӏасалла цхьа тӀехдевлла ша вицлур волу дела. Цундела Дала вайна догӀучулле бен ца ло вайна хӀума. ХӀунда аьлча АллахӀана вай дика девза. ХӀора а, ша кхоьллина хиларх терра, шен Ӏалам АллахӀана дика девза, цундела хьо гал ца валлалла хьуна. Ахьа мел дехчий, масала, дуьнен чохь кхин ца дала там бу хьуна цо. Амма ахьа мел доьху, эхарт денна хьуна и дӀа а дуьллуш. Масала, ахьа хьайна цхьа хӀума йихи кху дуьнен чохь, амма Дала хьуна и ца ели, ма мотт хьайна иза ца делла. Ахьа ша хьуна елча, хьо галвер волу дела, масала, ца елла хьуна. Дуьнен чохь хьуна цунах беркат хир доцун дела ца елла хьуна. Амма АллахӀ Дала ахь тахана деххарг эхартан дӀадиллина ду хьуна, ахь дуьнен чохь яххарг хӀара ю хьуна аьлла. Кхин иттуза я кхузткъе иттуза совнах даьккхина. эшаме доцуш. Аьлча Дала хьуна ахь деххарг делла, хьуна беркат хуьлучу хенахь, меттахь. Хьуна беркат хуьлучу хенахь, меттахь. Хьуна луучу хенахь ца луш. ХӀунда аьлча хьуна хьайн хьекъалца гӀалах терра хӀинццехь дезара иза, амма Далла хьо вовзарх терра, хӀинца делча хьуна цунах беркат хир дац. ХӀинца хилча муха хьо хьайн долчух вер ву уггар хьалха ийманах. Цундела Дала хьуна шена хьо вовзарх терра, хӀокхахь ца ло, амма ахь деххарг дӀа ма диллина, беркат хир долчу хенахь, беркат хир долчу хенахь хьуна и хьадала. ХӀунда аьлча, ялсамани и муха ю хьуна аьлча, иза даиман кхуьуш ю. Иза цхьана тӀегӀан тӀехь сецца яц. Цундела Дала боху: «وإن الآخرة لهي الحيوان», амма эхарт, боху Дала, иза ду хьайаван. Хьайаван хӀун ду хьуна аьлча, дебаш совца а ца совцуш, дебаш, кхуьуш, кхуьуш, алсам долуш, эвсаре долуш. И ду иза. Цундела хьуна тахана цо ца делларг кхана лур ду хьуна, и беркате долуьйтуш, и алсам долуьйтуш, и эвсаре долуьйтуш. Цундела АллахӀ Дала ша беркате хиларх терра, хьуна маца дала деза, шена хаарх терра, хьуна беркат хуьлучу хенахь ло цо ахь деххарг. Хьуна луучу хенахь, ахь дехчу хенахь ца ло. Дала иштта кхечанхьа боху: «الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم». Ша ву шуна, боху АллахӀ Дала, шуна латта лела а ца лелаш сацийтинарг, стигал тхов хилийтинарг. Ша иштта кхоьллина шу гуттар а хазачу суьртехь. «ورزقكم من الطيبات», ша дикачух ризкъ а делла шуна. «ذلكم الله ربكم», шу кхоьллинарг, шуна хаза куц-кеп делларг, шуна латта сацийнарг, шуна стигал елларг, иза «ذلكم الله ربكم», и АллахӀ ву шуна шу Дела, аьлча цунна Ӏибадат делаш. «فتبارك الله رب العالمين», боху меттахь. Беркате ву ша АллахӀ, волуш волу Ӏаламан Да. И бохург ю хӀун ду хьуна аьлча, ша шена лиънехьара хьо ирча а кхоьллина хир вара. Шена лиънехьара хьуна ризкъ къуьйлур дара, цкъа а хьо вуззалц хьуна яа лур яцара, хьан хьагал дӀаяллалц хьуна я цкъа а хийлур дацара, хьуна куц-кеп долчу цӀаьллиг цкъа духаллур дацара. Амма ша беркате ву, цундела ша хьуна вуззал яа ризкъ а ло, хазниг тоьлланиг тӀедоха а ло, тхов а ло, доьзал а ло. Табаракаллаху, ша волун дера, ша беркате. Беркате ву иза, шегара дика даиман алсам дукха хьуна схьадолуш. «وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض». Ша ву, бо АллахӀ Дала, беркате, шен долахь долуш долу паччахьалла стигалшкахь а, иштта латтана тӀехь а. «وما بينهما», цаьршинна юккъахь а. Аьлча цхьаьллиг цхьа хӀума дац ша паччахь воцуш, шен долахь хӀума доцуш а. «وعنده علم الساعة», къайлаха долу хӀума ша дерриге а иза шегахь ду. Аьлча къайле шене бен ца хаьа. «وإليه ترجعون», шу ша дерриге шега доьрзур долуш ду шуна. Хьажал, хӀокху аятехь дуьххьара АллахӀ Дала боху: «وتبارك», ша беркате ву. ТӀаккха «وإليه ترجعون» боху юха тӀаьххьара аят чекхдоккхуш, шега схьадоьрзур ду. И бохург ду, масал эца, хьо миччанахь хилча а, хьо стенгахь хилча а, масал эца, шегара беркат, шегара беркат хьайна хьаэца, ша хьуна делла долу беркатах баркалла ала, и хьайна делла долу беркат кхечарна дӀа а кхачаде. Даиманна цу кепара: «كن مباركا أينما كنت». Хьо миччахьа хиларха беркате хила. Уггар доккха беркат и хӀун ду хьуна аьлча, иза АллахӀ цхьаъ вар ду, и АллахӀ цхьаъ вар дӀадовзийтар ду, и АллахӀ цхьаъ вар цу тӀехь къахьегар ду. Нагахь санна Делан некъа тӀехь къахьоьгуш цхьаъ муджахӀид валахь, я баккъал хила ма-деззара тавхьид дӀадуьйцу цхьа стаг валахь, я ва ма-веззара АллахӀ цхьаъ веш цхьа стаг валахь цхьана латтана тӀехь, и таг, я и таг, я и таг бахьана долуша, кхеташ ду царна довха де, долуш ду церан ризкъ схьа, Ӏаш бу уьш паргӀат, я латта ца дегош, я стигалара тӀулгаш ца дохуш. ХӀунда аьлча эцу стегегара схьадолуш долу беркат бахьана долуш, хуьлуш ду царна кхидӀа долу и беркат массарна. Масала, муха хир дара? Хьал долуш цхьа шовда ду, амма массарна кхачаме долуш. Масса хӀорамма хьан мел оьцу, и хи кхача а ца луш хилча, муха хир дара? Эцу кепара ву хьуна муджахӀид, эцу кепара ву хьуна Ӏеламстаг, эцу кепара ву хьуна Далла дан ма-деззара Ӏибадат деш волу стаг. И цхьаъ бен вацахь, и стаг бахьана долуша лелаш ду хьуна кхидӀа долу ризкъ. Цундела элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, вале, Маккахь шеко а йоцуша, цӀуйш а долуша, КаӀбий чохь, арахь, некъахь, нехан хӀусамашкахь цӀуй бара. Шайн тӀулгах, дечигах, хьанна поппарх, хурмах шайн делой бина Ӏаш бара уьш, царна Ӏибадаташ деш. Амма цигахь а цхьаъ бен вацахь, ва ма везара АллахӀ Дела, цхьаъ веш стаг вара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веара иза. Юха элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллира цо. Ша хьуна тӀехь хӀоттий аьлча, хӀан-хӀа, хьо шена тӀехь ма хӀотта, ша хӀинца а гӀийла ву, ша толам баьккхина аьллачул тӀаьхьа тӀаккха схьавогӀур ву хьо шена аьлла. Юха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе схьа а виъна иза Мединатехь. Ша дагавогӀий хьуна аьлча, шена хьо дагавогӀу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлчи, и цхьа стаг ийман диллина, Дела цхьаъ веш цу хенахь, аша деш дерг ширк ду, хӀара аша лелочун цхьаьллиг цхьа бух бац олуш хилла цо, элча вале, Ӏалайхиссалату вассалам. И стаг хилар бахьана долуш хила йиш йолуш ду, кхидӀа эцу наха паргӀат чохь шайн дӀабийшар, хьалагӀиттар, царна и ву вац а ца хууш, я цара цуьнан терго а ца еш, тидам ца беш. Цундела стаг беркате хилар, уггар хьалха АллахӀ цхьаъ вар ду, шен ницкъ ма бу и дӀадийцар, дӀадовзийтар, дӀахьехар а. Нагахь санна иштта валахьа, и бахьана долуша кхидӀа хьадогӀуш нахегахь ризкъа ду. Цундела стаг хила веза даиманна хьозуша, ша олуш долу дашах беркат долу я ца долу. Ша боккхуш болу ког беркате бу я бац. Ша кховдош долу куьг беркате ду я дац. Ша цхьана нахах вовшах кхеташ валахь беркате ду и дац, хьаза везаш ву иза. «تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير», боху Дала цундела сурат Табарак чохь, суратул Мулки чохь. Беркате ву ша, боху Дала. «بيده الملك», шен карахь паччахьалла ду. Паччахьан карахь долчо шен луъург до. Шен луъург дӀа а хьокху, шен луъург хӀаллак а во, шен лаахь ло, шен ца лаахь ца ло, дагӀахь ца дагӀахь. Амма АллахӀ Дала хӀокху меттехь боху: «Табарака», ша беркате ву. ТӀаккха цу чу кхин хӀун доху хьуна аьлча, зулам ца до бохург ду иза. Зулам ца до, харцо ца йо, тешнабехк ца бо, ямартло ца йо, дош кхочуш до, барт кхочуш бо. И ша долу хӀумаш шена чу догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цӀаьллиг цӀа шалхо ца йо, хилпало ца йо, ша аьлларг кхочуш до, ша делла долу дош кхочуш до, ша лур ду аьлларг дӀа а ло. Цундела Къуръан дуьзина ду, АллахӀ Дала ша лур ду аьлларг дӀалуш, дӀалур ду аьлла тӀехь. Цундела ялсамане гӀон болу нах, уьш ялсамане гӀур болуш бу, шайн Ӏамалца гӀур болуш бац уьш. Аша ийман диллича, шу ялсамане гӀур ду аьлла дела, Дала шен дош кхочушдеш. Эцу наха и ялсамане яккха а яьккхина, царний хьакъ хилла боьлхуш бац уьш. Уьш ялсамане боьлхуш бу, Дала аша ийман диллахь, шайн маттаца а, шайн дегнашца а, шайн Ӏамалца а аша ийман диллахь, ша шу ялсамане догӀуьйтур ду аьлла дош делла дела, цара йина йолу Ӏамал, цу ялсамани чохь долу хин къурд баллалла а мехала йоцушехьа, Дала шен дош кхочушдеш, богӀуьйтуш бу уьш ялсамане. Цундела и беркат бохуш долу хӀуманна чу догӀуш ду дош лардар. АллахӀ Дала цундела даиман шен дош лардеш ду. Цкъа а хилпало ца йо, цу кепара вайна хьоьхуш ду и масаллина дош лардар. И дош лардар чӀогӀа ду, вайна ма-хаъара, дош лардар бусалбан сифат, ца лардара иза мунапикъан сифат ду. Цундела бусалба стаг хила везаш ма ву даиманна массо а хенахь, хьолехь беркате. والله أعلم، أستغفر الله وأتوب إليه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀевиъча, «أوصني», аьлла, шена хьехар дехьа, я весет дехьа шена, аьлча, قل الحق أو اصمت. Бакъдерг я диканиг ала, я дӀасацала. ХӀунда аьлча кхидӀа долу къамелах беркат ца хуьлу дела. КхидӀа долу къамелан нахана юккъахьа цабезам, хьагӀ хуьлу, эцунна тӀера АллахӀа лур болу толам дӀабоьду. Эцунна тӀера АллахӀа лур болу толам дӀабоьду. ХьагӀ, цабезам, и бахьана долуша АллахӀа кхидӀа лун болу толам дӀабоьду. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу шен доцучу хьадисехьа аьлла: «قل الحق», бакъдерг, диканиг ала, ша дохуш долчу Къуръанца а, суннатца а, хьайн дацахь ала, я ца лаахь, я кхерам балахь хьуна, я дог ца дагӀахь хьан, أو اصمت, Ӏад Ӏела дохуш. Ӏад Ӏар, иза а беркат ду хьуна тӀаккха. ХӀунда аьлча ахь хӀумма ца аьлчахьана, кхидӀа зе хир дац, цхьа а лазор вац. Цундела бусалба стаг хила везаш ву даиман шегара цхьа пайда болуш. Бусалба стаг хила везаш ву, кхин цхьа а Ӏамал ша еш яцахь, бусалба динна Ӏуьйкъина хьала а гӀоттуш тахӀаджуд ламаз деш, бусалба нахана. Ахь тахӀаджуд ламаз а дина, цу тӀе ахь доӀа дар бахьана долуша нахана беркат да йиш йолуш ду. Ахь хьан тишделла долу хьал тоде аларна, тӀаккха хьенехе аьтту хилийта аларна, тӀаккха дов даьлларг дов дӀадерзийта аларна. Иштта кхидӀа а доцца аьлча, бохам дӀанисбе, дика даийта аьлла, ахь тахӀаджуд ламаз дар бахьана долуша, эцу хьан ламазаха беркат даьржа там бу. Цундела и беркат хьайгара долуьйтуш хила. Эцу кеппара Къуръан доьшу. Масала, лулахь-кулахь лулахой бу хӀоран. Ахь Къуръан доьшу хьайн чохь. Ахь и Къуръан дешар бахьана долуша лулахошна, юьртан, кӀошкан, гӀалан, латтан беркат хила йиш йолуш ду цу хӀуманах. ХӀунда аьлча АллахӀан дош ду иза, ахь доьшург. Цуьнах беркат ца хуьлийла яц. Цундела цхьаьллиг цхьа хӀума хьан кхин дан дацахь, доза лардан хьо ца водахь, я лардан дацахь хьан, я аьтто бацахь, хьо волччохь АллахӀан Ӏибадат до ахь, Ӏилма Ӏамадо ахь, хьоьгара хьадолуш дерг беркат ду хьуна, ахь хьо меттахь Къуръан дешар бахьана долуш, догахь болу бусалбанех барт хила там бу хьуна, ахь хьо меттахь тахӀаджуд ламаз дар бахьана долуш, догахь болчарна толам бар бахьана бала там бу хьуна, доцца аьлча, хьо волччохь ахь Ӏибадат дар бахьана долуш, я тасбихь даьккхина а, иза эцо беркате тӀедуьгур ду. Эцо толаман тӀедуьгур ду. Хьуна жима хӀума хетахь, и жима хӀума дац хьуна. Цундела беркате хила массо а хенахь, массо а меттехь. Дан цхьа хӀума дац и, Къуръан деша, тасбихь даккха. Хьайн хен дӀавижа, тахӀаджудан хьалагӀатта, ахь и хӀума дар бахьана долуша умматан беркат хир ду хьуна. ТӀаккха хьо хӀокху Къуръанан чу вогӀу хьуна. Табарака бохучун чу вогӀу хьуна хьо. АллахӀе масал хьайна цо аьлла долу хьаэццаг хуьлу хьуна хьо. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, масал схьаэццаг хуьлу хьуна хьо. ТӀаккха цу кепара юха хьайна и беркат схьа а догӀу хьуна. СагӀа дӀа а делла, буьртигаш дӀа а дийна, юха и буьртигаш тӀе муха дер дара хьуна? Эцу кепара хьайгара даьлла долу беркат юха кхин иттуза алсам хьайна схьа а догӀу хьуна. Цу кепара хьоьгара даьлла долу беркатах нахана беркат хуьлу хьуна, юха и беркат хьуна схьа а догӀу хьуна. АллахӀ Дала вай миччанахь а далахь а, беркате хуьлуьйтийла вай, бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.